Мен мынау парламент мәжілісі мен барлық мәслихаттар депутаттарының мерзімінен сайлау өтеді деген осы ұсынысын теледидардан, газет беттерінен оқып, біраз өзімнің студенттерімен, әріптестерімен біраз пікір алыстық, біраз ойластырдық. Осылай ойластырып отырып қарасақ, бұл өте дұрыс жол екен. Өйткені мынау біздің президентіміздің реформаларының ішіндегі жаңағы ең негізгі орындалатын ертең халықтың жоғын жоқтап, жаңағы ішіндегі мұңзарын халыққа жеткізетін, басшыға жеткізетін, патшаға жеткізетін осы депутаттардың жаңағы сайлауын өткізіп алу екен ең негізгісі қарап отырсақ.